Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig. Saan amabalin nga idalan ti maysa abulsek, ti pada na abulsek. No kasta ti maaramid matnagdanto adwa iti abot. Saan anangat nga to ti agad-adal ngem ti maestro na. Ngem no maturpos nan ti adal na, agbalinton akas iti maestro na. Apay adillawem ti sangkap iti mata ni kabsat mo. Ngem di mo madlaw ti troso iti matam. Kasano ti panagkunam nga ikatem ti sangkap ti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Agin sisingpet, ikatempay nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam, nalawag ti panagkitam amang ikat iti sangkap nga adda iti mata ni kabsat mo. Saan nga agbunga ti may iti nasaya at akayo iti dakes. Kastamet asaan nga agbunga ti dakes akayo iti nasayaat. Tamailasin ti kayo, babaan ti bunga na. Awan mapuros nga igos kadagiti sisiitan, wenno maburas nga ubas kadagiti kalkalunay. Irwar ti naimbag a tao, dagiti naimbag nga adda iti puso na, ket irwar met dagiti dakes nga tao, dagiti dakes nga adda kenkwana. Ta isawang ti tao, dagiti linaon ti puso na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome Apo, dapay naggapon sa ti sinait. Nagtitagasan pabyan di kalman, handa na kaurayan ti misan. Dahil ti maudi nga pan nakakita yo kanyak, ti bulan ti Marso. Pang kami ag-updating, ag-renewal, at dakakadwak, ijay Isabela, no nasaya at di resultana, ag-subliak, no awanak ton, day di apurupo, kunayon ton, ya. So nga dahil ti maudin, so nga bigbigan da kon, tabaka no hanak to ag-sublin, awanak ton. Kada kayo nga napnapan ti first world countries, kala ko madagita Amerika, Canada, da dumapay nga na bibilag nga country, at dati ti prinsipyo da, nga don't talk to strangers kunada. No stranger, awang bibibiyang mo. Uray ka arubam no hamo nga mo, rare, laeng, pinadigo kay laeng, wano tulungam, wano whatsoever de laeng, ngam de jay relationship nga kaslakan niya tayo nga Pilipino, awan. Datayo nga Pilipino, nagpigsa di jay, because of that strong family ties, nga kultura tayo, at dali jay ko na nga sakop mentality, no adda na gayem mo, agbalin nga kameng ti pamilyam. Nga nga, hala ko maidi. Adala makalugan mo talugan, partas man wano rabit, kasarsaritam, indon di manon kay Manila, aggayem kayon. Bisbisitaan na kantod ti balay mon, bisbisitaan tumat ijay balaydan. Nagkatrabahuan da ko may abroad, Hong Kong, Singapore, whatsoever, sa dinuman nga luglugar, DJ gayom DJ, agbalin nga kamang ti pamilya, umay na to bisbisitaan, akalan to na ikamang nga, DJ ti kapigsa ti kwa tayo nga Pilipino, DJ strong family test, pan nakigayom ko na tayo. Malagit agkakatrabahuan. Kanya data abroad no katrabahuam lang, at damay sa dua nga barkadam uston, ngam datayo, di katrabahuam, agbalin nga kamang ti pamilyam, no agpa-birthday ka, no agpabunyag ka, isudan ti kang runaan nga bisitam, yes styrofoam da nga iyawid da nakasaganan, katrabahuam garod, madiinakim da no muikan, nagpigsa kanya tayo, dayay. Anahantay nga mailibak, no nagayom mon, kasla agbalin akamang ti pamilya mo, kanya da ka, awan. Kagapota nagpigsa dayay, datay matlaeng nga Pilipino, ti makibibiyang, ti biyag ti tunggal may sa kada tayo. Nga pangkay ta abroad, uri na inya ti bado na, awang bibibiyang da. Uri na lumag, awan right mo nga magibaga nga na lumag, ay kagura na ka. Awan bibibiyang da kanya, datay laeng ti makibibiyang. Datay laeng ti makibibiyang, ti biyag ti dadduma, isugar nga kapintasam takiday mo, apaya, tapnad da makakita, langan mga make up ka saka maturog, no di kakit ulaw. Taapaya, anya nga minti makuna dagitay malap, nagpigsa tayo nga sumurek di jay, so kung kunak ka,
Agmayurak sa apaya. Ikak man ti air condition nga pagtutugawan dagitay chismosa, kakaasid ang mga maininitan. Ikam man ti ayuda for marites. Oh, ganas ka maraya niya. Mapumayura ikam tuman ida. Kam ti cellphone da nga napinpintas. Taapaya, datayo laeng mati mapan bumibibiyang isuda. I don't care no kunada awan bibibiyang dati biyag. Datayo laeng ti apan bumibibiyang iti biyag ti tunggal maysa. Handa nga business dayjay. Isugar nga conscious tayo. Datayo laeng ti mangkit kita, agbagay mo la kita aman, lakahay kita aman no bagay ka. Mamin anong agsukatan, bagay uwen, bagay ay apaya. Tap no makita da kemayat. Jak ammo pay. Ti bagdad ta ko urag kulkulatlat awan bibibiyang na datay laeng da kayo nga babae ti. Da pala nakaduling nga bagyo nga di pay nalukatan. Agronoton. Datay laeng ti conscious. Iso nga nutaddo, mahaan lang da outside look, uray ti inside, sir-sirken tayo. Uray ti personal nga biyag ti tao, sumsumrek tayo. Kahaantay mo nga business. Haantay mga pakarikotan, hangka mga bumanang. Nagpiesta Salcedo, bagak tumangkin mayora nga, award man mayora, datay, most chismosa of the year, award 20,000 laman. Doon to'y may busan at akabantis di Salcedo. Ay, awam mo, iti Salcedo niya awan. Kada yung ngamin, apa yung kasjeti bagbaga na ngamin, no daduma, dagito'y maibasa, tata, tilinaon na, di kaunggan. Kuna na hamo mahusgaan ti tao, no haampay nga nagsao. Haam mo nga dayawon ti tao, na hampay nga nagsao, tamatiliw ti tao, maamamom ti pudno, kinatao ti tao, sigon dayjay panagsao na. Kano ti biyag tayo, ti pakarikotam ti biyag, kabiyag ti sabali, agkit-kita ka ti madi, hanga problema dayjay, ti problema datoy. No ti business mo dito ilubong, apan agbirbirok ti pagkapsutan ni kapsat mo, iwarwaragawag mo kadagitay sa bali, haan nga isudat problema? Actually ti problema adatoy. Apaya nga ti makitkitam kabiyag ti sa bali, wrong ditoy. No, latingitingan tayo tiri na tayo. No, awan man lati ma-appreciate mo nga nasaya at nga aramid ni kapsat mo, ay i-check mo. Maditinagyan na to yun. Tarumwar nga rod, usto di kunana uray ni Sirak, rumwar, kunana nga rod, ada pagsasautayo mga Pilipino, ito yung Ilocano nga, mabaniitan, di ikan, ibukod na nga, ngiwat. Mabaniitan, di ikan, ibukod na nga, samula maala, di respeto, ijay tao, numanggag mo no kas ano isuna, kano ti rumrumwar, ijay ngiwat na ka, dayta, saksakit tinakam, insecurities, apal dayay, insecurities, di apal dayay, sakit tinakam, awan ma-appreciate na, dagitay pagkurangan ni kabsat na ti makikita na, kayat na nga saon, iso tinagyan ijay, puso na, iso tinagyan ijay, kaunggan na, iso nga haan nga agro, tadadtoy, kanagmayat, daytoy manen, daytoy ibanghelyo tayo, haan nga maidalan ti bulsak ti pada na bulsak. Haamat nga agbunga ti ubas diya kalkalunay, amuyo kalkalunay. Nya English ti kalkalunay. Nya ammo grisels kay kalkelene kun ayon tulat. Hanga agbunga ti ubas kayat na nga saon, no anya dijay ka kwa adayay, external dayay. Kala ko man no anya dijay imulam iso ti apitem. Dahito yung naununag na anya daya kaunggam, iso ti rumwar. Niya po iso sumut nagaramid ti pangarig, haam mo mabaling nga ikatan ti sangkap, amo yung sangkap. No, agpisi ka ti kayo, agukis ka kayo, wano agkatam, yun no katam. Di sangkap na, haam mo makita di sangkap ni kabsat mo, awan karbang nga magikat, no, di mo pa'y maikat tatruso idtamata. Ni Apo Jesus na exaggerated mo. Kasano pa nang isulat na tatruso kung mga nagdakkel idtamatamet. Nalusit kan no, hamo external mo dayjay, di pa nagkita mo dayjay. Ngam tinaununag nga ibagbaga na ditoy, haam mo maidalan ni kabsa mo,
ngahan isuma laang di kunana di bulseghan na maidalan no di jay ka di puon ka dakes mo di bunga umuna dayta di unag ti pamilya no di jay unag ti pamilya no di jay ubing padasin nyo nga pakanan ti tinakawan ta ubing hanggang to nga agsaludsuden no si kanton nga nanang kintatang nakitakawan na ka padasam nga ulbuden di ubing. Haamon to nga pabasulan ti sa bali, no kaya nakantumat nga ulbuden. Padasam nga liputan di ubing. Hanggang to nga agbabawi, no liputan nakantumat. Chuti kunak data, madlaw mo ti tao, no, pinakan mo ti tinakawan. No han nga maiprocess data, automatic. Basit mo't laeng, Father. Apo nakalabba, amin nga natin nga malabsan na, basi-basit mo't laeng. Di na mo't ipakpakada, nakadanon di balay da, aglaklakon rin na perpenan. Haan, ako da jay, kala ko man niya di bunga, kala ko ba di ubing, no nagaburam ti ayat, nagaburam ti respeto da yung ubing di pamilya ka di makkel nga aglanglangoy ti ayat respeto kin panangisakit nurumwar isumot ti bunga na ngam no di ubing ka na abyos di unag ti balay na ulbudan na katitinakawan na baybayan rumwar isumot ti bunga na iso da ti ibagbagan ni Apo Jesus uri ti maibasa no anyan to di nakamulad jayan isuntumeten nga nagmayat nga kitaan, di may sa pamilya, successful da, nagbalay gida, ag-reflect, ijay pamilya. Haan lang agbalay in profession, hantay nga ibilang, agapot na nagbalay giti professionan, kabalay gimatan, haan. Taadama da kitay professional, agtrabaho pa yan nga marinoker mat, maikat pa ija trabaho na. Adama da kitay mapan, agtrabaho ka madimat. Agbalay kayat nga sa una bunga, namayat DJ produce daw, di bunga na kuma, tamakitam na saya at di pamilya. Taadda mo dagiti tayo, or nag-gradwar, ang mga aming nga nag-gradwar ka nasaya at nga bunga. Ang mga aming nga mabalin na nasaya at nga bunga, kaslatarong matlaeng apo nagmayat na panangling tam tatarong, naglinis, lukatam ayo ugas. As di mo lang. Iso nga ibagbaga na, no anya di jay imulam, ison tumatlaeng itirumwar. No anya di jay nakaigamaran na jubing, ison tumatlaeng ipantayo mo ti spiritual na ununag. Haan laeng nga outside. Haan laeng nga di jay kunatayo nga external, wano di ti physical nga idadakkel jubing, wano di na spiritual nga biyag ti tao kas di mo lang. No anya ti isaom, iso tinagyan jay pusom, kunana mo ti na spiritual nga panagbiag tayo. Kada tayo, Kristiyano tayo, makimismisa tayo, at ibagbaga, ikliklim tayo nga nasaya at tayo nga tao, nga mariinam di tao, mariina tayo ti tao, no anya yan nagyan di kaunggan na. Idi, at the innate goodness ko na di jay, ininaiyanak tayon, at the nakamulan nga bukil ti kinaimbag, dito'y puso, titonggal may sa kanya tayo. Na imulan day ta nga pamati iti puso iti tunggal may sa kada tayo no saan nga masibugan no haan nga masibugan ti grasya ni Apo Dios mabalin nga madadael iso ti rumwar rinuker ngam no masibsibugan iti grasya ni Apo Dios day ta nga kinaimbag ti tao iso ti rumwar ken kuana kakunatayo ni Apo Jesus ti puon tayo kunatayo nakaramot ni Apo Jesus kanya tayo ti challenge na, ti awis na kanya tayo, agbungbunga nga ta ni Apo Jesus king ka. Mariri na nga ta dagiti tattao nga adda Diyos nga agbungbunga gapuking ka. No agaramid ka nasayaat ta kapupusom, alangan mga demonyo di puon na agbungbunga iti nasayaahan nga mabalin mat. Anya data grafted. Kinagmaya mo tiruar ka, Apo, man nakimisa mo, Apo, pakawanan na ka, Apo, basol ko. Di ka unggan na ka, agpapabasol, basol da. Grafted ka ang tao. At dakati unag ti simbahan ka, wow, you can sing, hallelujah, hallelujah. Yung ginagyan na di unag, di ramot nagayam ka sa bali,
Grafted ka ang tao. Kati ibagbaga na ti karit na kanya tayo, nakaramutan day ta imula ni Apo Isus nga kinaimbag, no sinibugan ni Apo Diyos day ta kinaimbag, automatic rumwar iti biyag mo ti kinaimbag. Rumwar ka maiwaragawag iti kinaimbag. Mari na dagiti tattao nga agbungbunga ti Diyos gapuking ka. Isu day ti kunana. Mabalin mo matan nga idalan ni kabsat mo, no day bunga na, mariri na naking ka. Tanagrigat mga ibagam nga agindidilaw ka iti sa bali. Yung orday pagsasautayaw niya, look who's talking, kunanan sa mo day dyan niya. Agindidilaw ka ti sa bali, nohaan nga clear di jay pamatim, nohaan nga clear di jay handa nga agbagay ijay biyag mo, no agdilaw ka anya ti kunada, sino kumamo day ito nga agsarsarita. Isugurod nga mapanag agrenewalen. Apang ko kitaanan, taapaya inak man tingitingan, no agbungbunga pa ilan, no haanan agawid akton man, napaya. Ang kumabaling ipapapilit nga, na dadaal mo agayam, nabulok mo agayam, kanya pala ti pagyanak ito, yak pala agawid, so nga, maudin to dati madamdama ka, babay, kung naktumatin na, nadakto na ka, welcome, kung na yun to. Dayahan, daya po, ti ikarit na kanya tayo, uwan adot pagkapsutan, no daduma malaylay mo, di dyan nasaya at nga naimula kanya tayo. No hantay nga nakaramot ken ni Apo Isus ka malaylay, agkapsot, nga mabalin nga pasibugan, mabalin nga palangtuen, mabalin nga pagbungaen. Di dyan ti awis na kanya tayo. Kinagmayat mo't ano kunada kanyayo ka, agawid kayo ka, agbungbungan ni Apo Diyos. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ito nga gimong. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ito nga pamilya, agbungbunga. Mariri na nga adda ayat, adda kinapakumbaba, adda nagbasol, agpipinakawan, no adda nagkurang ka, agsisinno pusop. Mariri na nga adda ni Apo Diyos, ngamtay ko nakon, no anya di nakaramot. Automatic ay iso at rumwar. No anya di nakapuon, nakaipuunam, automatic ay iso tisanga kinbunga na. Kala kakabsat, dati pa nagtubo tayo, akas na Christian one, kung kuna nga rod ka karkaritak ti bagbagi kon apaya, 50 kon. Nga siya at no, dapay 15 years nga agbiagak. Kanya tulaga kada kay nga senyoran, na siya at no, dapay 2 years. Ay, haman mo ta. Kaya siya at no, dapay 15 years. Kadata 15 years ko makabunga pa yung nga ta. At dapay nga ta maiwaragawag na nga bunga. Ni karon na laklakayan bakbaketan tayon ti pala pakarikutam ka apal. Kas di ko mamat kung kunang pailaan ka dani ka matayan. Di ka pala nakapakawan manulang nga taon mo tuy lubungan ta pala sakit tinakam mo idi 1972 pailaan. Ay so apos ta mo la daytan. Agbunga nga rod. Isang nga tingitingan tayo. The remaining days of our life, kinagmayat ko mamo, no? Iwarawaragawag tayo. Adda ni Apo Diyos, mariri na adda ni Apo Diyos. Agbungbunga ni Apo Diyos. Kung nga rodin kadagay tayo naganak nga gagayam ko, kada seminarik no daduma. Uray no da kay nga naganak, uray hang kay nga agsasao. Di ang pagpatulad yung adan respeto adan ayat nakasursuron di anak yo uray tumanaw-taw ka nga agmalmalem. Uray bugkaw ka amin nga agmalmalem no hamo maibiyag di ibagbagam pulos anda kan topatyen. Iso hantay mapabasol no di ubing ka mentoring ko nakngarod daytoy. Ubing nga rod di na mo aramiden na hanga na saysayat nga tulungam kaysa dayjay. Naggap-gapon mo kala daw ka. Haan ang makatulong dayjay. Isu dayjay ti karit na kanya tayo. Kunak pa ino daduma ka. Dayjay ori dagito agserserbi. Dayjay pa nagserbiyo dito ka hamag ka nga dayjay pakita nga adda kay ito agserserbi. Very good na interview di bagiyo. Onyaman nga ang gulo hanlang elektor kada ako light amin. Haamang nga dayjay pakita nga adda akam mo. Ti kapat ganday ta, no di pa nagserbim ko, umununag di pamatim ka, da pa nagbaliw di biyag mo, o mas asidag kin ni Apo Diyos di biyag mo, agbungbungan ni Apo Diyos di biyag mo, daya ti us-usto nga pa nagserbi, hanga di jay uniforme ken bado, hanga di title wano pan nakaipwesto.
Di pa nagbalbaliw di puso nga umas asidagkin Kristo, agbunga ni Apo Diyos tabiyag mo. Dayati pamati, nga nabiyag a pamati nga kung kunatayo. Ala nagmayat man dating baga ni Apo Isus kakabsat, wanti isawang ti tao ko na noon niya di naggapu di puso na. Karit kanya tayo dayjay. Noon niya di isawang ti tao, niya naggapu di puso na. Noon niya di bunga ti tao, iso ti puon na. I-check tayo ano niya ti bunga nga rumrumwar kada tayo. I-check tayo ano anya nga sanga tinakaikap pangan tayo.